nɛn kuɔt. Raan mi thil i̱ ciɛ muɔɔri ti cuŋ jɔɔdu ci nɛy kɔ̱kiɛn cikɛ dee cuɔ̱ŋ jɔɔdu according to the dollar. Kua jɛ lɛ guic bɛ cä yɛ yop cäŋɛ dan yɛn Gaa Guaŋ diaal. Yɛn Gaa Guaŋ diaal tin te dee wi̱c mi la cɔl kɛ Wanthɔa, tin te kä Thurou, tin te kä Kɔaadiɛ, tin te kä Kɔdɔkal, tin te kä Wuraŋ, tin te, I don't give a damn. Gua̱a̱th te yɛn thi̱n yɛn Gaa Guaŋ. Te mi lo̱k kä kumɛ Jinub Sudan. Please. Moc rɔ kɛ time kä wä bi cuɔ̱ŋ jɔɔr dollar röt kɛ mɛ ca lar. Ɛ one of the powerful word. A wä raan mi thil i̱ ciɛ muɔri. Ci kuääru cɛ dee gɔaa. Ruac ɛmɛ bä ma ruac dhöl ëë caŋ ëëdan ɛ lar ɣöö kɔn Gaa Guaŋ ci nɛy ɛ ŋäth ɛ ɣöö nɛnɛ dee nɛy tekɛ mi la cɔal kɛ governor kiɛ commissioner. Since 1956 ëë cukɛ Sudan. Ci nɛy ɛ pɛk kɛ ɣöö kɛn ɛmɛ tuɔɔk ɛ dee nɛy tekɛ kuäär and instead of governorship. A tämɛ lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ ya bä macdɛ bä la̱th piny. Jɛ nɛn tämɛ ci dollar rut ɛ wä nyɔk ɛmɛ gamɛ jɛ luaak Kuɔth pan. A ɣöö raan mi thil i̱ ciɛ muɔɔri. Ci kuääru cɛ dee gɔaa, ci duŋdu mi lätdi cɛ dee gɔaa. Bi yi̱k tekɛ ciɛ muɔɔri, bi duŋdu bɛ kulɛ gɔaa according to the governor. Jacob Dollar Rut, thank you very much kuäär. Kɛ ruac ɛmɔ, a jɛ ruac ɛ thuɔ̱k pa̱ny. Kɛ ri̱cniku cik kɛ mɛn ci lar rɛy luaak Kuɔth, a ɣöö yɛn young guy kɛ yɛ ri̱cnikä. Mi luni ɣöö mɛn guic yɛn ɛ dɔ̱ŋ dia possibility. La̱t nɛ jɛ kɛɛl, cɛ bi luɔ̱ŋ kɛ lätni, ɣɛn kɛ ruaadä kä Upper Nile. According to the Jacob Dollar Rut, the great governor kä great state of Upper Nile. Ruac ɛmɛ cɛ lat clearly duël Kuɔth yesterday. Ɛ yɛ raan tɛ tekɛ ŋäc kɛ mɛn ca lat ɛ Dollar Rut. Banɛ lar i̱ Dollar, ci ɣän bä lar i̱ Dollar Rut tɛ lɔaac. Yes. Yɛn Gaa Guaŋ diaal ti tɔ̱ tɛ ca mention tɔ. Banɛ wä kɔɔr Gaa Guaŋ, ɛ ci Gaa Guaŋ cuɔ̱ŋ kɔɔr Dollar Rut. Ciɛ jɛn ɛmɔ, kɛ ɣöö lotdɛ ni ɣöö nɛnɛ yɛn Gaa Guaŋ mi kɛn yɛn ben kɔɔrä. Cäŋ ni mɛn kɛn i̱ ciötdun mention. Well, nɛmɛ ɛ our chance. Bi Gaa-jiök ti la cɔal kɛ Ciɛ Nyɛliɛth kɛnɛ Ciɛ Läŋ bikɛ kulɛ wä to̱l kɔɔrä. After you guys line up behind me. Ciɛ jɛn ɛmɔ, kɛ ɣöö Kun Thual mëëdan la te ni yɛn kɛ bok ka̱n ɛ bɛ kuay la commissioner. La ka̱m ŋuɛ̈ni jɛ bok mëëdan kɛ bɛ ro̱l Ciɛ Yɔl nan bɛ kɛn a riöp kɛ ram kɛl ya kɛn a riöp ni thɔŋ ɛmɔ. Ciɛ jɛn ɛmɔ, of course kɛn ɛmɛ tekɛ commissioner, kä kɛn ɛmɛ tekɛ governor. Mi cɛ tuɔɔk 6, 70 years later, kä woc tha̱a̱ dho̱o̱m mi la cɔal kɛ Dollar Rut, the young man, the young Jacob, the young governor. Ca jɛ kuany today. This is the powerful sign. Kɛn ila cɔal kɛ Gaa Guaŋ, Roland, kɔn ila cɔal kɛ Gaa-jiök. Kɛ ɣöö jɛn Gua̱a̱ŋ Ki̱i̱r kɛnɛ Jiök Ki̱i̱r. Ti kɛ cuɔt tɛ̈rɛ nyal Fatma Kuɛ kɛnɛ mi Gaa Tɔ̱ŋ Liɛm. Dee jiökni ji̱ Governor Dollar Rut, thank you very much, my friend. Thank you very much, young blood. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet tëë ci lat pan. Yes, ba ji̱ yi̱k moc kɛ can, ce̱tkɛ mɛn go̱o̱ri jɛ puc ɣöö ba ji̱ moc kɛ can ma ba ji̱ moc kɛ can Dollar Rut ma. Ma let this credit be on you this time. Ciɛ manɛ kɔn cä ruac ɛ jɛ lat cäŋ a pan. Ma go̱o̱r kɛn ɛmɔ i̱ dee a wäät kä kɛ. Kä ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ ko̱r bi kɛn a päl kiɛ ci raan dee nyuur baŋ a thil macdɛ. We will do it according to way nan in guic yɛ kɛ jɛ bi mal nööŋ dhɔran kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kumɛ yɛ kumɛ jɛ nuɔɔk. Mi cɛ tɛth thok jacä kɛ thok duël an well banɛ way go̱o̱r forward. Ɛ jɛn way forward ɛn ɛmɛ. Kɛ yaŋ min te ram kɛ mac kä burɛ biey or elsewhere ro̱l Gaa-jiök. Kɛ kä ri̱n ni kut te kulɛ luäk ti wun ɛnɛ canɛ mac lath piny and let's go forward for peace. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱r bä lat kɛ thok na. Kɛ thok na naath kɛ jɛn guath ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ lar ɛn dhol mi la cɔal kɛ Dollar Rut tɛ lɔaac kɛ ruac ɛn an ɛn cɛ lat kä ɣöö yɛn young men, follow me, yɛn family, follow me, without you nothing would work. Kä thok a puc cäŋ ni thuk mɛ lɛp yɛ mɔ. Ɛn thuk la ciɛ muɔrä diaal a bä thi̱n bi ɛn community bɛ ben thi̱n bi na bä kɔk thi̱n. So mi ci ciɛ muɔrä kɔk kä thuk, why not bi community ɛn bɛ ben bɛ bi kɔk kä thuk kä support bɛ yiëk tuɔɔk ni cäŋ. Absolutely. Mi tëë mi lo̱k kä Dollar Rut kiɛ tëë mi lo̱k kä kumɛ Jinub Sudan. Ji̱n wut Gaa-guaŋ ɛmɔ, please put it aside and come follow the young governor Jacob Dollar Rut. Ti kɛ kɛn go̱o̱p la ri kɛ thok na. Kɛ thok na ma kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Tëëkɛ mi ce̱tkɛ dhɔrun ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, tëëkɛ mi ce̱tkɛ wecdun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ jɛ. Thilɛ mi ce̱tkɛ gua̱a̱th ɛn dapä jɛ thi̱n, thilɛ jɛ. Therefore bi mi la cɔal kɛ sacrifice bi jɛ la̱t kɛ ɣöö bi wec ɛmɔ bɛ gɔaa. Ce̱tkɛ mëë ca kɔ tok kä bakɛ yiëth kɛ jɛ lap kɛ early 80s. Cɛ ŋu nööŋ ɛn ko̱r ɛmɔ tämɛ? Cɛ South Sudan cɛ jɛ nööŋ. Tëëkɛ mi ce̱tkɛ wecdun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Absolutely no. Thilɛ mi ce̱tkɛ dhɔrun, cäŋ jälɛ kɛ lɛw thi̱n, cäŋ camɛ ni juaac. Thilɛ mi ce̱tkɛ dhɔrun. For example, mëë la ta̱a̱rɛ cieŋda kä Panɔm ciɛ dhuɔ̱ɔ̱r wec in di̱i̱t. Mëë la ta̱a̱ thi̱n mëëdan wä kɔ kuɛt kɛ di̱i̱r thaal lëël kɛ lɛw. Wä nɛy tikɛ la̱th ala wä ba nɛy ga̱r. Kɛ jɛn pay kɛl ɛmɔ of 1986. Jäl nɛy ɛ Lɛw, wä nɛy rɛɛk kɛ Lɛw kä Ulaŋ, bä nɛy wi̱c kɛ Lɛw inɔ. Kɔkiɛn tikɛ biɛ la̱th wi̱i̱du, tikɛ kɛ mi ce̱tkɛ wetdun ni ga̱r. Absolutely thilɛ mi ce̱tkɛ wetdun. Wec ɛ wä bɛ gɔaa, cä rɔɔdɛ la̱t kä rɔaadɛ. Biɛ la̱t kɔn diaal kɛɛl, bi rɔ yiëk sacrifice. A wä nɛnɛ wec thilɛ mi ce̱tkɛ jɛ, ciɛ jɛn kulɛ wä cuc kɛ gaat kä Libya tämɛ. Ma wä gaat kɔn wä kɛ thuk dua̱ckɛ kɛ ce̱tkɛ yio̱o̱k kä Libya. Destroy kuakä destroy kɛ jɛ. Kɛ wä guic raan ɛn ɛnɛ cuɔw thil life mi gɔaa kä Junub Sudan. Let me get out here. Dɔ̱ŋ bi rɔ wä jiäk way forward. To go to Europe, to go to Canada, to go to Australia or elsewhere. Mi tekɛ life mi jadid. Ɛŋu? A wä ci kɔn diaal feel sad, a wä ji̱ cɛ la gɔaa. Well, kä mi wä kɔn diaal wä bar dee wä jɛ banɛ joor. Ɛŋa bɛ wec lɔ latdɔ? Wec lɛ ji̱k a rɔɔd in the sacrifice. Bɛ yiëk jiäk tätädun kä bɛ yiëk gɔaa tätädun. An tämɛ mɛ dua̱ckɛ yɛ ce̱tkɛ yio̱o̱k kä Libya, Morocco, mɛ li̱w yɛn rɛy da̱th dhit ɛmɔ, mɛ na̱kɛ yɛn ni rɛy Tripoli mɔ. Tëëkɛ mi ce̱tkɛ wetdun derɛ tuɔɔk thi̱n ni nikɛ. Ca dee tuɔɔk kä Golden Wulaŋ kä ca dee tuɔɔk kä Nasir. Ca dee tuɔɔk kä Lɔŋɔcuk kä ca dee tuɔɔk gɔr mi la cɔal kɛ Maiwut. A wä ba ji̱ duec ci jiök ka̱m bä ji̱ raa duel ba ma te bä ni kun diaal ba kɛ waŋ. Tëëkɛ mi ce̱tkɛ dhɔrun ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Thilɛ mi ce̱tkɛ ciɛndun. Dhɔrun ɛ one significant. Ce̱tkɛ mi te lar mi naan cäŋ jäli kɛ culu. Ci mëë jɛ nɛy kɛ cul kɔn mi mëë dap kɛ nɛy. From the year ɛ dap kɛ nɛy to year ɛ gar kɛ nɛy. Cu ri tikɛ kulɛ wä la kɛ wä mi ca jɛ gar ci bi la jal ba kɛ lɛw. Cu nɛy tikɛ la lo̱k bä lo̱ŋ bä ko kumɛ thär na cɛ jiɔm ja wee raar agɔaa lo̱k nɛy ɛn tikɛ bä. But ba kɔ jɛ kuɔk thaar a kɔ wä ca kɔ gar. Kɛn yɛ guici tëëkɛ mi cɛɛt kɛ yɛ ku thal liɛl nyan diɛŋ nɔmɔ nan mi ku nɛy ŋa̱r thi̱n a ŋa̱r nɛy thi̱n. Ku nɛy ɛ luk kɛ jɛn thok tɔ̱ɔ̱r mɔ dan wi̱i̱ thal leel bi lɛ jiɛɛr ɛnɛ kɛ tɔ̱ɔ̱r mi a kɔl anan inɛ wi̱i̱ ni kɛ tur a gɛɛny bi lɛ wä wi̱i̱ ni ŋä ŋa̱r ni wi̱i̱ ni mi. Kɛn yɛ guici. Ɛ jɛn can diir, ɛ jɛn can diir. And then yɔ bi nɛy dee diaal kɛnɛ dee diaal bakɔ kɔk kun nyɔk ɔ duec dee duɔp wä nɛy dee wec kuäär bol. Ba dee kun naŋ kuäär bol kɛnɛ dee tin jakɔ ben yɛn. Ken i̱ gɔɔyɛ nɛn tɛ̈th lɔaac ɛn di̱t dhilɛ nɛy kɛ köök. Dhilɛ kɛ lɛw inɔ. Ken i̱ gɔɔyɛ nɛn tëëkɛ mi ce̱tkɛ dhɔrun. Ɛ thil cieŋ kä ɣöö thil ɛ jɛn cuk lɛ wä jɔɔcdɔ kä Libya. Mɛ nak kɛ yɛ mɛ ce̱t kɛ jiöök kɛ kui̱ kä ɣöö ɛ yɛn ni ci wec South Sudan ni cɛ jiääk. No, wec South Sudan bɛ jiääk kä banɛ jɛ la̱t. Duŋ wa̱a̱ yɛ naŋ ɛ UN ɛ jiäk ɛ yɛ kä refugees camp derɛ gɔaa tämɛ. Duŋ wa̱a̱ yɛ jiäk kä refugees camp derɛ gɔaa. Dee yɛ naŋ kɛ naŋ ɛ naŋ kɛ nɛy kɛ early 90. Mëë ti nɛy kä refugees camp ɛ official transparency. Lɛl kɛ jɛ American government ni rɛy Kenya mëë ti nɛy thi̱n. Kɛ ɣöö ti nɛy kä refugees camp ca kɔ identify. Ɛ mi la cɔal kɛ IOM. Ba kɔ muc kɛ document ni ɛ ŋot kä nɛy ni cop kä United States of America. Gat i̱ duŋ gat i̱ ciɛ mar i̱ duŋ naŋ a yɛ kä refugees camp derɛ gɔaa. Cia dee wä li̱w yiëër kɛ bööt mi ci kui̱ kɛ rɛɛt. Bööt lik thikä kɛ mi rɛɛn thi̱i̱ mi tekɛ 24 hour kɛ babur. Mi tekɛ 3.5 hour kɛ rɛy nhial. Kä bi na wä yiëër rɛydɛ the smuggling people ba yɛ naŋ kɛ bööt mi piɛkɛ ni jɛ kɛ gath mi plastic. Ci jɔm mi di̱i̱t wä puɔt yiëër yɔ bi ŋot tuɔɔk bɛ yɛ näk yɛn diaal ci nɛy dee kulɛ li̱w yiëër. Kɛn yɛ guici ci ŋuäni wä bi rɔɔdu sacrifice. Amɛ jiäk dee wec kä South Sudan ni canɛ jɛ nyɔt kɛɛl kamɛ lɛr. Kɛn ci rɔɔdu jiäk wɛy mi ci wä jɛ kä UN ɛ ca jɛ wä gɔ̱a̱r piny ɛ derɛ wä tekɛ can to Europe. Ŋuäni jɛn. Gɛ wä ba yɛ kulɛ lut kɛ lut ɛnan. Kɛ duac ɛnan te liɛl piny ciaŋ ɛnan te liɛl piny. Thilɛ mi ci dhɔrun ɛ cäŋ ci cieŋ kä Jubɛ cieŋ kä ka̱a̱n ni kun diaal kɔn. Deri puur kɛ kap, deri mac kɛ rɛc, deri ɣɔɔk ku yien, deri ɛ bɛr life deri continue. Ce̱tkɛ mi ku kɔn ɛ continue back then before the South Sudan. Mɛn ci wä tuɔɔk kä Libya pal ni kɛ kui̱dɛ kɔn ɛ diaal kä canɛ gaat canɛ kɛ luäk for sure. Wä kä Libya tämɛ pa̱ny cɛ liɛl pɛny. Cɛ liɛl pɛny tamam. Ci gaat tuuk for real. Kɛ tɔ̱n kɛ tha̱a̱ŋ nath wäkɛ li̱w ni rɛy da̱a̱th dhidä ɛ kɛn kɛ ni cop kä Tripoli. Kuakɛ lɛ guic bɛ. Tëëkɛ mi ce̱tkɛ wecdun, absolutely. Thilɛ mi ce̱tkɛ wecdun. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p la rɛk kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ advice ɛmɛ kamɛ jɛ kɔn diaal kɔn parent ni tekɛ gaat ce̱tkɛ mi cɛ lat pan. Let try our best to prevent gaat kɔn kɛ wä bikɛ wä li̱w dɔɔr. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ guic ɛn South Sudan ca wec mɛ ci thil luɔt. In which kɛn ɛ thil luɔt, no. Kɛn South Sudan thil luɔt. Ɛ jɛn ŋun na thi̱n ɛmɛn mɛ ce̱tkɛ walɛ. Cɛ tekɛ bɛɛr, ɛn bɛɛr ɛmɛ naan bɛ yiëk ti thi̱n forever. It will never go nowhere. All differences diaal ti kɔn tin da̱k kɛ ciɛ nan, we will work on and make them workable. Otherwise, nothing would be possible. Mi ken yɛ la̱t kɛ tetdu. The possibility of duɔ̱ɔ̱r ɛ wä ciɛ la̱t kɛ tetdu. Ɛ mi thuuk ni na thuuk ɛ ciɛ mëë cɛ na thuuk kä Sudan People Liberation Army. A tämɛ cɛ ben ɛ la wä ɛ Junub Sudan. Mi lɛl ɛ la tuɔɔk gua̱n tämɛ bänyɛ wä nɛnɛ i̱ lɛl kɔr la bi näk kɛ rɔ̱dan kɔn Junubin ɛ rɛy ko̱r ɛ lualɛ dan ɛ ci liɛl pɛny. Well, ŋot ɛ bä kɛ kɔn bi rɔ sacrifice bä kä ɣöö we must stop this. We must stop this. Banɛ jɛ discuss. Banɛ jɛ lat 24/7. A wä ciɛ jɛn ciaŋɛ dan ni guic nɛ yɛ dee bi cäŋ kɛ na during the referendum, during the independent. Ku canɛ vote 99.99% wä bakɔ tekɛ wec. Well, bia kɛl yi ŋa̱c. Wec mi payɛ cop la tëëkɛ ti ŋuan ti la tuɔɔk thi̱n. Amäni United States of America mëë payɛ cop mëë dan cɛ tekɛ civil war mɛ pɛny ni liɛl. Kɛ nɛy diaal tekɛ thuk ci na thuk. Mëë ca ŋa̱c ci na thuk ci ŋut tuɔɔk ci wut mi la cɔal kɛ Abraham Lincoln cɛ win. And then cu cɔl the United States of America. Cu nɛy diaal cu tekɛ union. Cua lɔw ti ji̱diɛn cua kä cu create. A Thomas Jefferson. Kɛn yɛ guic mi luni ɣöö wec la tuɔɔk ɛ bɛ tet i̱ ŋuan ɛ bɛ tuɔɔk. Kä gat in dee dan mëë kɛ rebel against the British. Juuc kɛn British raar. Kɛ wä kɛ colonial kɛ tëë ci wä kɛ United States mëë wa America mëë wa jɛ discover. Back in 1430 kiɛ 1200 ɛn jɛn. Mi luni ɣöö wec ɛ ji̱ kɛ la ja̱l ɛ tɔ̱ni. Mi bar kɔrɔ kɛ wä ci wec cɛ yiääk. Bar rɔɔdu kä wër kä refugee camp mi ba yi wä moc kɛ document ni officially. Gɛr wä bi risk kan. Kä desert kam Libya kɛnɛ Sudan, kam Chad kɛnɛ Libya. Desert ni naan. Wër kä refugee camp. Dɔ̱ŋ bi rɔ wä jiäk can thɔŋ ami. Ŋuɛn ni tek refugee camp kä wä bi wä li̱w kä desert. Lia̱a̱ jiääk ɛnan in cu ku cop i̱ yɔɔk kä jɛn tɔr päl ɛ bä yala. Wa ji̱ näk kɛ näk mi lɛl ɛ ŋuɛn ni näk ɛn dɔ̱diɛn. Ɛŋu gɔaa thilɛ mi gɔaa. Nothing than your country. Ti kɛ kɛn gɔ bi lar kɛ thoŋ na. Kɛ thol ɛn a kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma kɛ jɛn go̱r ɣöö lathɛ nhiamdan kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma kɛ jɛ dɔ̱diɛn ɛ mi cä bi jek kä East Africa wanɛ mɛ kä ŋa̱c jɛ ɣöö tëë thi̱n ni wän. But kɛ rɔɔdɛ kulɛ ben dhiet kɛ dhiet mi cä luɔt ɛ ŋäc ɛmɛ ni mɛ cä gɛ̈t tɛmɛ. A luɔm mɛ nath. A luɔm mɛ nath kä ŋäc kɔn ɛ mɛ la cual kɛ the luɔm mɛ nath a financial institution. Lomä ni ciɛ gua̱ndɛ ba lɛl ɛ ŋɔth kiɛ ba ji̱ ruɔk. Ruëëdɛ ni nyal ba lɛl ŋɔth kiɛ bi nyal kuɛn. Tɔ̱tɔ̱ tämɛ ca rɔ bi la̱a̱t kɛ lääni mi ci na kɔn ti degrade ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö but na kɛ lia̱a̱. Kɛ ɣöö ca cie Bärɔn dhɔm, ca cie Col dhɔm, ca Nyɛluaak luet, ci ŋut tet, a jɛn ko̱r, a jɛn ko̱r, a jɛn ko̱r, bunɛ na ko̱r. Gari kɔn ji̱ Africa. A cie ma̱a̱r ni Nuääri. Ŋäc kɔn ɛ puc ɛ ɣöö nyal ŋotdɛ. A jɛn kuän kɛ naath. Gat kɔn ɛ ti kɔn tin go̱o̱r kɛ nyär. Kä ŋäc yɛn ɛ puc bä ɣöö nɛnɛ nyimuɔɔr mi ca ruet ji̱n gat ɛ wä nyiman ŋak ruet ɔ. Ɛ jɛn the same scenario bi luny jɔk kä ji̱ mɔ. Ji̱n bä mi ciɛ ŋa̱c ɣöö ciɛ ŋak ɛmɔ. Ɛ lär ɛ la ɣöö go̱o̱rɛ ji̱. Kä ŋäc jɛ gɔaa kɛn ɛ nä da̱k a wurɛ. Kɛ ɣöö yɛn ɛ ŋak ɛmɔ bia tekɛ problem. Kä ciɛ gɔn kɛn ɛ da̱k a bia kulɛ wä jɛ gua̱a̱n ɛ kä rɔadɛ. Lomiɛ dhɔmɛ ni jɛ, kualɛ ni jɛ. Ni ɛmɛn ca cuŋ ŋa̱c kɛ lat ba jɛ dua̱c ji̱, ji̱ ram ɛ ciɛ dhɔm. Ɛ nyal ba dua̱c ji̱, ɛmɛ ca dua̱c ji̱ kɛ jɛ mɔ. Ɛmɛ ca dua̱c ji̱ kɛ jɛ mɔ, ɛ jɛn ɣöö either ba ciök kɛ rok kiɛ ba lɛl nyiman ba ji̱ jiök bi jɛ kuɛn bɛ ɣɔ̱ gaarä bä bikɛ lɛl. Kɛnɛ ɣöö bi li̱w ɛ lia̱a̱. Kuɔmɛ cä ben jekɛ kä East Africa gar cɛ liɛl pɛny gar ciɛ marɛ. A duɔɔr ɛŋu cia leer ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ mɔ kä thilɛ kuän mi nɛɛnɛ mi cam yɛnɛ. Mɛn ci leer kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ mɔ yɛn a kɛ rik. Mɔ ku yɛ la tuɔɔk bä Gambɛlɛ kɛ wuɔrɛ pɛny ni liɛl ɛn ɣöö juɔc kɛ ŋak kɛ juɔc kɛ ŋak, juɔc kɛ ŋak kɛ juɔc kɛ ŋak. Luk kɛ peny thiäŋ bu naar ɛ luäk. Kɛ nyam ca dhɔm, kɛ nyam ca ruet, kɛ cieŋ mi ca dhɔm, kɛ cieŋ mi ca ruet, kä ŋot a tëëkɛ cɔw, ɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ, ɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ, ɛ gar ka te diaal ɛ tɔ̱ gar. Kɛ kɛn cia nɛy moc rik kɛ kɛ tɔ̱ kɔn ci Western world. Thil ku la ciɛ manikun. Bu nɛy kɛ piäk nyinikun 24/7, 7 days a week. Kɛ wee ci cul wä ja̱l ci kɛ cul duɔ̱ɔ̱p luaal wala thäk jɔl duɔ̱ɔ̱p luaal, something like that, mi la Ka̱ŋkɛ kɛ Nuääri. Gat ɛ riɛk mi teti ca rɔɔdu la̱th thi̱n ɛn ɛmɛ. Kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ nyiëëkun ca kɛ lom kɛ luɔ̱m nyiëë kɔ te ti̱i̱t te kä Western world kä ɣöö go̱r ciek rɔɔdɛ cɔw. Jɛn kä rɔaadɛ. Okay? Kiɛ go̱r wur rɔɔdɛ ciek jɛn kä rɔaadɛ. Kɛ ɣöö nyal mi cɛ ji̱ nhɔk kä Western world bɛ ji̱ nhɔk ji̱. Ba girlfriend bia move together. Kä ŋot ɛ kɛn yɛn ɛ kuɛn. That the traditional culture kä United States of America kiɛ kä industrial nation kiɛ wi̱i̱ diaal te ci cop. Ɛ culture kä kɛ. Ɛn ɣöö bi nyal yik tekɛ boyfriend. Boyfriend ɛmɔ bɛ te lumdu, bɛ te lumdu. Until cɛ ji̱ lɛ wä kuit kiɛ cɛ ji̱ lɛ wä kuɛn. Bɛ te lumdu ɛ boyfriend. Kɛ ɣöö boyfriend wä kɛ rɔ dhɔl to husband. Kä Western world, kɛ Western world ci kɛn kɛɛr kɛ ɣöö ba nyal kuɛn i̱ ba ji̱ moc kɛ dowry. No. Thilɛ dowry. Thilɛ jɛ. Kä Western world ɛ ɣöö gua̱n nyal mi cɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ nyaadɛ moc kɛ giäp mɛ kuɛn kɛ jɛ mɔ. Kä dɔ̱ŋ cɛ nyaadɛ thilɛ ciek mi cɛ kɔk dɔ̱ŋ dɔ̱rɛ ɣöö bɛ nyaadɛ kök duel mi tëëkɛ yio̱w ɛn gua̱n di̱t. Bɛ ɣöö bɛ nyaadɛ kök duel kɛnɛ cɔwdɛ. Nɔmɔ nɛ giäp kɛ ɣöö ca nyaadɛ kuɛn. Kiɛ gua̱n gatdä. Bɛ lar i̱ ciɛn tuacdä tɔ̱tɔ̱ lɛ kɛn i̱ cieŋ kä apartment ɣän ta̱a̱ kɛ yio̱w. Ɛ ciɛn tuacdä kä muɔcɛ kɛ duel dɔ̱ŋ derɛ kɛ kuk duk duel. Kiɛ derɛ kɛ kuk thurbil. That's the way the traditional of American work kä ɣöö ɛn giäp kua thok both side. Kä nyal side kɛnɛ wut side kɛ guic ɛn guic kɛ situation financially. Kiɛ ba kɛ kuk duel. A gua̱n gatdä ɛn nyamɔ kɛnɛ cɔwdɛ. Kiɛ ba kɛ kök duel a gua̱n nyaal mi thilɛ kɛ, mi thilɛ jɛ. Ɛ jɛn the way it work. But ɛn tämɛn ro̱o̱l an wanɛ mɛ kä Africa. Gat financial institution gat ɛ nyal ciɛ mar ni Nuääri. Excuse me. Ɛ nyal. Bä ku yɛlɛ buut kɛ lia̱a̱ kä Dipo, kä Agarfa, kä Jamaica, kä Bethlehem, kä mi la cuali ŋu, buna kɛ wuɔ 24/7. Yuat kɛ mac, yuat kɛ kɛɛt, yuat kɛ puɔt, yuat kɛ every damn thing. Duel wal cɛ riil kɛ mi cuali buɔt, duel wal Gambɛl cɛ riil kɛ mi cuali buɔt. Beside bara mɛ mɛ ŋɔth yɛ lun kä Gambɛl. Ɛ mi teri ni mɛ gat. Duackɛ yɛ kɛ kui̱ ɣöö cia män nath cia kɛ lo̱ŋ. Duackɛ ji̱ kɛ ɣöö ci nyan nath mi ba kuɛn kɛ cäŋ däär ci jɛ lo̱ŋ. Mɛ ci riɛk kulɛ di̱t inɛnɛ mɛ gat riɛk mɛ, riɛk mɛ ni mɛ ta̱a̱ dee wec ɛ kan wä kä Western world. Kɛ ɣöö ɛn ca ŋɔ gat dee wec, ca lɛc kä naŋ ni dee wec, cɛ yieen kɛ dɛy ni dee wec, cɛ yieen kɛ den ni dee wec, cɛ bul kɛ mɛny tam ni tɔ̱rä, cɛ bul kɛ mɛny tam ni jɔk kiɛɛr, cɛ everything cɛ lat inɔ, inɔ, ɛ jal kɛ lɛw ɛnɔ. I know every damn thing about our country. I mean, about our homeland kɔn Nuääri. Especially ro̱o̱l an kɔn Jikäny. The entire ro̱o̱l an kɔn Jikäny, cä cäŋ rɛy Gaayaak. Cä cäŋ rɛy Gaaguaŋ. Cä cäŋ rɛy Gaajiök. The entire Jikäny land. Dhɔr an ka̱n cäŋ thi̱n a dhɔr Lɔɔkä. A dhɔr Pow. A dhɔr Bentiu. Ci ro̱o̱l an amɛ kɔn Jikäny. Ŋa̱c jɛ kɔn nɔrä kɛ diaal. Kɛ ɣöö kɔn cakɔ wuth kä Thiajaak ni kɛ early 60. Okay? Cu nɛ yɛ pua̱t ɛn Thiajaak ɛnan mëë bakɔ wä rɛ̈t ni kɛ mi la yual kɛ Tëë Lul ni kɛ giɛɛr ciɛ bol. Lɛ nɛy rɛl a wee jiɛn bakɔ lɛ wä mac dhɔr ciɛ naan ni la yual kɛ ciɛ waw kä mi yual a tɔr ga̱a̱c. Cua kuɔn lut ɛn ɔmɔ kɛ liw bakɔ lɛ jiɛn mëë lak nɛy mëë dan bakɔ lɛ wä rɛy Gaaguaŋ mi la yual kɛ Mandɛ Luak. Okay? Mëë lak nɛy la Christian ni kɛ early 80 nɔmɔ. Bakɔ lɛ wä na Mandɛ Luak duel Kuɔth mi lɛ wun yual a Peter Gatwec Dɛ̈ɛ̈ŋ a pal thi̱n mi cä ben jɛ kɛ i̱ täŋ mëë dan. Nɔmɔ kɛ liw ŋa̱c yɛ kɛ liw. Ɛn ŋa̱c yɛ gua̱a̱ wun ɛnɛ nyal kɛnɛ dhom ciɛ gua̱a̱ndɛ a lac. So mɛ cia jɛ kulɛ ca bɛɛri mi gäy naath ɛ tɔ̱ pa̱ny li̱w yɛn thi̱n kä cia jɛ käp cuɔ̱ŋ. A lo̱c cia moc ni kɔkɔriɛk kɔn ji̱ Australia. Ca gat Kuɔth ca näk, ca gat Kuɔth ca yɔt, ca cuɔl ca bɛr kɛ mac, cuɔl cɛ nyal nath cɛ Kuɔth a wa go̱r kɛ yio̱o̱nɛ ba ciök kɛ ruɔk inɔ. Gat dee yɛn ŋuak la̱t kɛ wuni tɔ̱ kɔ̱kiɛn ɛnɔ gat mɛ yɛn kuɔ la puɔ̱c ɛ gat yɛn ji̱ Africa. Dee yɛn ri ti ŋuan dee yɛn kɛ create kɛ wuni tɔ̱ kɔ̱kiɛn. Deri ciek gua̱nda wä lom dueelɛ yɔ ca jɛ wä mam thi̱n yɔ ba liɛl ɛ duäc kä ba ji̱ dua̱c ciek. Yala ba yɛ bi ciök liɛl nyi ma ruɔk mi cikɛ ruɔk kɛ jɛ lac ɛ thilɛ dɔ̱diɛn gölä. And then bi pɛl i̱ telephone. Gar, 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 ci bi rɔɔd. Ai, ai, ai. Ayo, ayo. Aŋu ma pɛl i̱ yek piny. Ai, ai, ai. Ya tëëkɛ accident mi yɛ tuɔɔk. Aŋu. Tëëkɛ ciek mi ci ben a yil, yil wanɛ mɛ. A ɣän lɛ kɔl a cu nɛ yu muɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ŋi̱i̱c ya ciek dɛ ciek kɛɛliw ɛ gua̱n mɛ cak kɛɛliw. Ɛ ciek cu lom jɛ ciek ruet. A tɛmɛ ya ciek juɔc ɛ kä yu. Ah, shit. Bä ku ga̱a̱c. Kä ŋu go̱o̱ri cië raar dɔ̱diɛn cä go̱o̱ri nyal. Ɛ kä nyal diɛ wul ɔ go̱r di go̱r nyal puɔ̱nydɛ bän ŋot ɔ bän mi cɛ ruet ba la̱y la a ciɛt kuɛlɛ bɛ bɛ ben kɔn ɔ tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Te diaal ɛ tɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ pa̱ny cia kä dhi̱t cia kɔm mi gɛ riɛk kɔn ji̱ raar yakɛ wä tɔt. A lo̱n tämɛ ɛ jäŋni yio̱l mɛn ɛ ya jäk kä yio̱w cia guic ni jɛ ɛ opportunity. Kä wee diri problem diri jɛ create. Dee dämuɔɔr kulɛ wä rialikä. Well, cakɔ yɛ ŋa̱c one individual. A wä who are you kɛ yɛn ŋa̱ni. Ci nɛ yɛ ŋa̱c ciɛ mari. Kɛ wä ri kin cia create kä kɔ enough for the past 32 years since ci nɛ wä ni kä Western world. Especially ɣän wut ɛmɛ. I've been in United States almost 33 years. Kä yɛ guic mi luni ɣöö cä kɛ ŋa̱c kɛ nyinkun diaal kä mɛ la ba̱a̱ kä jɛn East Africa cä kɛ ŋa̱c bä kɛ nyinkun ɛ lät yɛn kɛ. Cia pɛl mi pɛny ni liɛl cia mathin mi cam yɛn yio̱o̱k kɔ kɛ jɛ. Okay. Ba nyɛ luaak ba cak ɣöö tëëkɛ juey. Ba cuɔl ba cak ɣöö ca bär kɛ mac. Ba nyɛ diɛn ba cak ɣöö ca kac a thɔl. Ba kɔaŋ ba cak ɣöö a jɛn wee yiër cɛ temi ciɛ wee yiɛth. Tɔ̱tɔ̱ cakɛ ni kɛ cikɛ lɛt. Ci nɛy ti ŋuan ci nɛy yɛ päl lia̱a̱ kɛ early 2000 ɛmɔ. Mëë ci nɛy bi find out ti diaal ti you guys are creating them. A wä ca nyɛ luaak cam a thɔl ci mandan ciöt a tool and then a cuɔl a yiɛth a yaŋ thaar a kiɛ liɛl. La rua pur kɛ ki̱th bi rɔ pur a yo li̱w dämaar o. Mëë kɛn nɛy ni ŋa̱c ɣöö ni things are really crazy over there, over here. Kä Africa. Bakɔ rɔ pur kɛ yio̱w diaal. Mëë cakɔ pin pa̱ny na wä ay kari. Ɛmɛ tëë rɔ yɔal loc kä ci rɔ loc ɛmɛ ŋa̱th ɛ kä. Okay, yɛn gat ɛn ɛmɛ ɛn ɛ bɛk rɔk la thiec. Yɔ mi cɛ yɛn a yo yo yo. Man dan ɛn a ba̱ny bath kɛn ɛ ciek ɛ kɛn mi cɔr rɔ wal an ɛ bɛ jak mi la yɔal kɛ gat. Ayo, ɛ no̱o̱ŋ ɛ wa thuath thiaŋ ɛn ɛ ba ka̱n ɛ bo̱o̱t ba no̱o̱ŋ ɛ wa ɛ bɛ guic. Bi nɛy raan jak ba ciɛk man cuɔl mɔ kɛnɛ man kɛ luaak ma mi ni kɛ ciɛk ka̱n ni kɛ. Oh, ɛ man col ca ci wä kuɛ̈r kɛ tɔŋni. What? Tɔŋnikiɛn tɔŋni la la kɛ yɛ wä duel kɛ mim. Kä man na ca jiök ɛ bath kɛ ni yɛ kɛ bath a nööŋ yɛ kɛ ŋuŋ. Kɛ dee wi̱c. Te diaal te ciath kɛ create ci nɛy yom bi ŋa̱c a i̱ wa. This idiot, they are really taking advantage on us. Yes. Cu nɛy serious action bä ka̱n kɛ jɛn 2000 cap ɛmɔ bä kɛ 2005. Ci nɛy nɛy ni wan pälia kɛ kac mi lät yɛn a ci makɔn. Camdiɛn nyin kɔ kɛ kac. Camdiɛn nyin kɔ kɛ kac. Kɛn mi cam mi duŋ ran kɛ kac ram mi maar yɛn. Thilɛ duerɛ kɛ dit wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ duerɛ kɛ dit. Duŋ ran cu cɛ cam kɛ kac. Kä wee kac ci nɛmɛ tuɔɔk kä kɛn ɛ tuɔɔk. Do not do that. Kuoth ɛn cak raan, Kuoth ɛn cak jiɛ, jɛn cak jɛ mɔ, ɛn bäth böl gua̱n dɔŋ ɛmɔ. So mi wi̱i̱ kac wä kac ɛ puc ɛ lɛ ɣöö i̱ ci nɛmɛ tuɔɔk, bɛ tuɔɔk kä ji̱. Ɛmɛ wi̱i̱ ɛ wi̱i̱ a lar i̱ ɣän i̱ ca kä kac ɛ thɔl, ci bi jal jɔw di̱p po̱o̱n naan ŋɛ na gärpa, ɛ ya liɛl i̱ muɔr kac ɛ thɔl. Thilɛ jɛ, ba happen. Mi wi̱i̱ jɛ wi̱i̱ a lar an tämɛ cɛ ɛn tëëkɛ nyam mi cɛ ruet an tämɛ yɛ rɔɔr. Biɛ ruet. Ko ji̱n deri nyier da̱r rɛw deri ka ruet kä thil i̱ budget. Mi bikɛ kuɛn kɛ jɛ. Budget thilɛ jɛ. Ɛ stupidity mi teti. Ɛmɛ tɛ kɔn kä Africa. Deri nyamɛ ruet kä ruet nyamɛ. Ɛ lo̱ ŋa̱r ji̱n ɛ la cie ŋa̱r ji̱n kɛ kɛ ɛ la tu dɛl bo̱o̱. Kä thil i̱ budget mi bi kuɛn kɛ. Deri mɛn diɔ̱k kɛn mɛn ŋuan deri ka go̱o̱ri bikɛ te rɛy kalu. Kä thilɛ ji̱ mi bikɛ mi̱eth. Thil i̱ budget. Deri guic ni budget ɛ. Kä ta̱a̱ kɛ my own shit to deal with. Bakɔ yɛ luäŋ di gar ciɛ mari. Ɣän mɛn dee liɛm yɛ yɛn ji̱ Africa diaal. Mɛn dee liɛm yɛ ram tekɛ relative raar. A te relative raar. Thiec ni perfectly. Cu thiec kɛ kac. Kac ɛmɔ bɛ loc kä ji̱. Ɛ bi riɛk mi ŋuäär riɛk ɛn ci lar kɛ thok duc ci tuɔɔk bɛ jɛ lɛny. Thiec dämuɔɔr, thiec muɔɔr kɛ the reality. Cu dämuɔɔr mi dap kɛ yɛ kɛɛl, muɔɔr len mi dap kɛ kɛn muɔɔr kɛɛl, guur len mi dap kɛ kɛn ɛ guur kɛɛl, nyɛ muɔɔr len, nyɛ waydu, nyɛ whatever, I don't give a damn. All I care about is anyone mi tekɛ relationship kɛ ji̱. Cu jɛ thiec kacä. I̱ bɛ ji̱ kulɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Do not do that. Riɛk kɛ ci thiec jɛ ca ji̱ bä luäk kɛ jɛ ɛ ɣän. Kä bɛ tuɔɔk. Run ci wä surprise. Ɣän ca ŋä piɛn yio̱w ɛ bä rɔɔn kä riɛk ɛ lat ɛ nyamaar ca tuɔɔk ala thuɔ̱k. Yes, kɛ ɣöö kac ni kac. Kac ni kac. Kɛ ram ɛmɔ mɛ lät kä kɛ yio̱w tɔ tëëkɛ riɛm ce̱tkɛ ji̱. But mi kä yɛn nɛy kac kɔn ji̱ raar kä moc nɛy yɛ la thuɔ̱k ci mëë kɛ kɔn tiimɛ. Kɛ kɔn kɛ tëë tiimɛ, kɛ kɔn tëë tiimɛ mëë dan wä bakɛ yɛ lo̱k. Duŋ cakɛ wä bet a lek kä Canada, cakɛ bet a lek kä US, cakɛ bet a lek kä mi la cɔal kä Australia, cakɛ bet a lek kä Europe. Dee li̱elkun rɛy cieŋ rä. Dee puɔr ɛ di̱i̱t ɛ dan derɛ ŋuɔ̱t thi̱n. Puɔr ɛ di̱i̱t ɛ dan derɛ ŋuɔ̱t thi̱n. But we made a very big mistakes. A wä cakɛ yɛ tuɔk kɛ yio̱w ti ki̱th dollar. La raan cua päl ɛ luaadɛ ni kä thärɔw. La raan cua päl ɛ luaadɛ ni kä yɔm. La raan cua päl ɛ luaadɛ ni kä thɔɔc. La raan cua päl ɛ luaadɛ ni kä wathua. La raan a päl ɛ luaadɛ ni kä kanyɛl. Bɛ raan luaadɛ päl ni kä lo̱c dee yuëël. Ben ay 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 ay. Ci bäth buɔl wä dɔŋ cɛ cuɔp kä United States America bä ken mi cuɔp thi̱n bä. A lo̱w ɛ yɛn dɔŋ kuany nɛy kɛ piny ce̱tkɛ kɔw kiɛ puɔ̱n nɛy kɛ ce̱tkɛ ji̱ dhiaal in which is not. Kɛ yio̱w ti la̱t kɛ ni kɛ ɛ pɛny kɛ ni liɛl. A la̱t ɛ ku yɛn ɛ lɛ lo̱k kä Africa ɛ jäl a lɛ nɛy thɔŋ mi. Okay. Näk nɛy ley. Pur nɛy kääk. Lɛ nɛy thor biɛli. Lɛ nɛy a jɛlɛni. Lɛ nɛy every damn thing mi ca a puɔ̱ny ɣöö ba you raise kɛ jɛ a United States government. Ɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r you make money for it. Housekeeping kä hotel, everything. Lak i̱ thän, lak i̱ ŋu, everything. Kɛ ɣöö you get money from it. Wanɛ mɛ kä Africa a wa riwdu lo̱k ɛn ɣöö dee a lak kɛ tha̱a̱ŋ. Ɛn baŋä wä nɛn di ayo, baŋä wä nɛn di. Ma go̱o̱r lɛl imɔr yowo. Ma go̱o̱r lɛl imɔr yowo. Kä a lak pɛn ɛmɔ kɛnɛ pap kulɛ kä hotel bi yow kulɛ jekɛ. Kä kɛ kɛ dee lɛ nɛy kɛ thɔŋ mi. Ɛn wä wä raan toilet tɛt. A jɛ ɛn baŋä ŋak tɛt kɛ toilet ɛn nyɛ luaak ayo yo yo. Bi ɣän wä la wut di lo̱o̱. Ɔ kä ɣän. Ma lakä ni toilet ni mɔ kä United States of America. Toilet ni hotel ɔ. Toilet ni company kä ma lakä ni kä mɔ. Ɛŋu nhɔk lɛl ni mɔ yio̱k mɔ? Ɛŋu nhɔk mɔ wä kɛn the same toilet money? Ɛŋu lo̱k wä bi lɛt kä construction la caari? Ɛn wa tekɛ tur bi kulɛ wä lät ni kä. Kä those are the production company. Those are the production. Ti latkɛ a industrial nation. Ɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r kua yio̱w generate kɛ jɛ. Cäŋ la puuc ni ciɛth yio̱o̱ni tin ci ben lac thu wi̱i̱ ɣɔɔ. Kä ca wee ba ji̱ moc kɛ yio̱w, you can do that. Okay? Ciɛth yio̱o̱ni mi ca ji̱ jiök, ɛn ni ciɛth yio̱o̱k mi ci nɛn kä Agarfa. Ɛn ni ciɛth yio̱o̱k mi ci nɛn kä Jamaica, kä Bethlehem, kä Dippo, you know, kä New Land and all that. Puɔ̱c jɛ, that a work right there. Bi kap kɛ pay. So ɛn dee wä nɛn kɛ puɔ̱c ɛ ciɛth yio̱o̱ni ca jɛl ni mɔn ɛ ti̱ti̱. Kä go̱o̱r ɛ yio̱w. Kɛ nɛy diaal a lät kä maktab tɔ̱ni. Cikɛ nɛy diaal a lät kä maktab tɔ̱. So mi ciɛ yɛn a go̱o̱r bia lät ɛ ɣöö cakɔ yɛ tok kɛ yio̱w ti ŋuan ɛ jɛn no̱o̱ŋ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Cia rɛy cieŋ cia yɛ cu päl ci dhɔran cɛ jiɛɛ for good. Mɛ dhɔr mɛ kä ri̱i̱t cɛ lɔ ri̱i̱t. But mistake ɛmɛ kamɛ jɛ nɛy. An ci bi rɔɔn kamɛ jɛ kɔ kɔn nɛy ti yio̱w ben kä Western world. Duŋ kɛn nɛy ɛ tok ɛmɛ jiääk ɛmɛ bakɔ yɛ jäkä yio̱w duŋ cakɔ biɛt kɛ biɛt la. Dee nɛy tekɛ business mi pɛny mi liɛl in te a panyɛl dee nɛy kɛ bi lat. But di yɔm mi nɛy wee bi nɛy business bi lat di yɔm wanɛ mɛ yɔm bi ŋut tuɔɔk. Mi kuul wee ben nyɛ dɔ̱ŋ business du mɛn ci rialikä. Bɛ lɔ cɔl jɛ business ciaŋ gua̱ndɔ. Bɛ lɔ thol lɛ nyaŋ ŋɔrɛ ɣɛl bɛ lɔ thol bɛ wanɛ ma̱a̱th a ca thuk dan ca jɛ lɛ. Thuk cɛ gua̱ndɔ ŋɔmɛ därɛ pak di ci nɛy nyuec thin a ɛ ya jɛ nööŋ. Kɛ yio̱w ɛ kɔn ji̱ gua̱l gua̱ndɔ. Kɛ yio̱w ɛ riɛl buɔth buɔl gua̱ndɔ ŋɔrɛ ɣɛl. Ŋa lär ji̱ bia thuk bia lɔ cam bia lɔ cam ba lɔ dɛn ba lɔ kɔak ca yio̱w lɔ nööŋ yala bɛ thuk duŋ da̱r yap. Mi kualɛ wee thiec ɛmɔ ma business da weri ni wa business gua̱n ma cɔ riap gua̱n ma ŋuak diaal cikɛ thuɔ̱k ɛŋu thuk ɛ ŋuak ɔ. Kɛ kui̱dun kɛ business kɛ ɣöö ɛ jɛn kui̱dun kɛ business ɛmɔ. La thuk luaar riap kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö wi̱i̱ cɔl ɛ thuk cɛ gua̱n dɔ̱k thuk ciɛ dhuɔ̱ɔ̱r baŋ. Okay, derɛ wä la thuk diɛn di kä thukdu. Ɛŋu ɛ kui̱dan kɛ business? Business ŋi̱eec kɛ na thi̱n. Mɛn cɛn dee bɛl yɛ lo̱ŋ ɛ weni. Business cäŋɛ ni ɛ muɔɔr ca denɛ. Cäŋɛ ni ɛ guur ca denɛ. Kä thuk thilɛ jɛ. But kɛ kui̱dan kɛ business cɔl kɔn ɛ kɛ ti diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri nɛn ɛ kɛ nyin kɔn. For example dɔ̱ŋ dee wee Kuak ti la̱tdä kä United States ti mɛn ŋu ba wee kɛ nyin gual gua̱ndɔɔŋ dee ku la nyin gual gua̱ndɔɔŋ ni. Gua̱ndɔɔŋ muɔ̱ny cɛ wä kɛ nyinkɛ. Ci Bol Gua̱ndɔɔŋ lɛ ben wä kɛ nyinkɛ. Ɣän bä lɛ ben wä kɛ nyinkɛ. But ŋuth kɔn kä that kind of shit. Kɛ nyin kɔn kɔn ji̱ gual gua̱ndɔɔŋ. Ɛ nyin kɔn kɔn ji̱ gual Bol ŋu nyin. No, that's the wrong right there. Cual kɛ ti diaal kɛ nyin kɔn kɔn da̱a̱n di. Jɛn däk ciëŋdan. Kɛ wä mëë wut nuäärä la dhɔl diaal ti lo̱k la̱t bikɛ dee cäŋ a wanɛ mɔ. Bakɛ luɔc kɛ thäp bi cuɔl kuɛɛn inɔ kɛ gat kuɛth lɛ kuɛɛn. Tha̱a̱ŋ na dhɔ̱ŋ dee kɛ lɛ wä kuɛɛn i̱ cop kɛ puɔt. Wee dam ni gaat da̱ŋ diɔ̱k kɛ rɛ bi liɛl i̱ ma li̱w i̱ ca dɔ̱ŋ kui̱ ɛŋu. A wä lo̱k kɔ la̱t. A wä lo̱k kɔ la̱t. Tëëkɛ gat mi dhol mi dee cieŋ cieŋ kɛ 30 years, ɛ gat mi ŋäth yɛl ɛ gat mi. Ha? Ɛŋu lɛl ɛ kɛ 30 years cieŋ? Ɛ banɛ kuën ciek ni cieŋ. Lɛl kɔn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Dee nyin gɔn wulɛ pa̱t idi. Ha? Gat kä United States pek ni wä yi lɛl ni man cop 18. Ba jiök bi wä college kiɛ bi teti. An ba wä college ba yɔɔk kɛ. Ku rɔɔdu go̱o̱l latdä. But ku liɛp cäŋ bi kuän jek free cäŋ, bi gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä jek free cäŋ. But talapondun kɛnɛ bieyniku tin jäl kɛ ji̱ kɛ wa̱a̱ruku. Hey, bi la̱tdiɛn ku go̱r ala ji̱n. Kä ciɛ decide bä ji̱n gat ɣöö ji̱n bi wä kä dormitory, I mean, bi wä rɛy kä college. Yes, bi ciɛ muɔɔr ŋuak diaal provide kä ji̱ until you graduate. Mi bi wä kä campus bi ciɛ muɔɔr ŋuak diaal provide ba ji̱ go̱r thurbil, bi kɛn talapondun a yor piny. Ba kuändun rialikä in rial ba yio̱k tekɛ ji̱. Until you graduate i̱ yɔp bi cu wä. But mi ji̱n i̱ bi gɔ̱a̱r bi te cäŋ ci bi wä kä university yala. Bi tɔ diaal tɔ bi kä la̱t bi lät kä wi̱i̱ kä university bi lät kä wi̱i̱. That's the way it is. But cäŋ gat ro̱o̱ lan ɛ ma yɛ third thɔm yɛ ni ɛ puɔt ɛ bä cɔp ɛ yɛ bä. Ɛ cäŋ cäŋ yɛ dhɔran kɔn ji̱ gual cuɔl gual dɔk. Shut the hell up. Tekɛ kiɛn go̱o̱k bi lat kɛ thun na. Kɛ thok ɛ ŋa̱th kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ luɔm mɛ nath cɛ liɛl pay pɛny ɛ tämɛ pany ɛn jɛɛn. Ti kɛ kɛn gua̱a̱th bi lat kɛ thok nath kɛ thok ɛ ŋa̱th kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. The trial of Doctor Riek Machar and other seven is still continue. Very soon bi verdict bɛ bä raar kä ɣöö ci trial cɛ ku cop gɛt nikɛ. Cɛ ku cop gɛt nikɛ ɛn täämɛ. Ci ta̱a̱m ku ben kä ɣöö kua evidence ni diaal ti no̱o̱ŋ ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ yiɛn kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ other five other ti kɔ̱kiɛn. Cɛ ku cop ɛ tämɛ pa̱ny kä ɣöö kua kɛ evidence ni diaal kua kɛ play kä court of law. Mɛn kuayɛ la jiökɛ mi ca Riek Machar dee luk kä South Sudan. Ɛ wi̱ni dee wä luk thi̱n ɔ. Ɛ special court ɔn diɛn dee Riek Machar wä luk thi̱n ɔ mi cɛ bia jɛn court ɔmɛ. Mɛ te kä South Sudan. Kɛ ɣöö raan ɛ citizen kä South Sudan. Mi cɛ duer lat ni rɛy South Sudan ba yik luk. It doesn't matter. There is the referendum, I mean, there is the peace agreement mi ca tha̱a̱ny kɛ Khartoum or all kind of shit like that. No. He came as a vice president. Mi jɛn peace ka tuɔm yɔ. Mi jɛn peace ka tuɔm mi ca dee look dee ni ŋuɛni I better call all kind of shit. No, the man took the oath as the first vice president of the Republic of South Sudan. Therefore, anything you do, you have to be charged in his nation. It should not be another. I̱ ca dee charge kɛ wä tɔ na ka mal. No. Ci Riek Machar ŋot kä Pagak. Cä ŋot kä Maiwut kiɛ Nathɛr kiɛ Lɔŋcuk kiɛ Wulaŋ. He's here in Juba doing his duty as the first vice president kä Republic of South Sudan. Anything he did, it will be count against him by the court of law. Court of law of what? Of South Sudan. Claim mɔ wuɔcɛ jɛ wi̱i̱dun yɛn trouble ma kɛrɛ diaal kɔn te lar yɛ Riek Machar ca dee luk kä South Sudan. Ɛ wuni dee wä luk thi̱n ya mother sucker. Riek Machar dee wä luk ni. Here in South Sudan. Riek Machar duŋ lɛl a wä käm ni jɛ while we are in peace fire, ceasefire. Duŋ lɛl a wä käm ni jɛ jak wä liuŋ dee claim mɔ derɛ ŋuɛn. But ci wä cɛ wä kan as the vice president kä Republic of South Sudan. Kä banɛ jɛ lat dee Riek Machar ca dee luk. Where do you get that information from, ya jama? A very wrong and it would remain wrong. He has to be convicted. Life in prison, sent to death, or sent without running any politic again in his life. And then kɛn other diaal kɔn Puɔt Ka̱a̱ŋ kiɛn diaal tɔ̱ dɔ̱ŋ bi raan jiäkni 30 years, 20 years and all that. Ɛn ca kɛ wä free ɛ government yɔ ba kɛ wä lony ji̱ raan loc kɛ puɔth thiec ni ba wä ram a wä tokni business the elsewhere and all kind of shit like that. That's all about. Mëë dan wun yuali gat dee dak la pua̱a̱r. Ca kɔn yɛn. Kä gat dee dak la pua̱a̱r ɛ mi la cɔal kɛ the press secretary of the vice president kä Republic of South Sudan. Cua wä käp kä Kenya. Mëë ca convicted, ɛn ca convicted to life. I mean, ca convicted wä ba jɛ näk. Kä derɛ diɛn ci gat dee dak lɛl. Ɛ wä la nyɛ Riɛk Macar agɔɔr. Bɛ kɛ lath kä social media. Thilɛ ram cɛ näk. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Lakin Riɛk Macar mi ci na näk. Tuukɛ näk nath kä 1991. Ibi dɛn ti ca yuk ti 30,000 ca kɛ jek kä Puɔt Kaŋ jek kɛ kɛ wac gamɛ wa dee kɔk. Ibi dɛn jɛn kɛ nyith yio̱k duɔ̱p la mɛ kɛ telephone kuɛ kaŋ cuɔr a lɛy kɛnɛ wä leny kuɛ kɛ confuse. Okay, na ca na yɛn ba Junub Sudan ram dɔɔt business dɛ as usual as the government. And then you have a problem ji̱ ram mɔ. Kä kɛ kɛn nɛy ni yal nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛn bi jɛ ignore. An kumɛ Junub Sudan guic kɛ nɛy cɛn mi ciɛ kumɛ. Kä ɛ kumɛ. Kɛ wä mi ciɛ kumɛ. Ci gat a dee guic kɛ kui̱ la dini. Include area ci gat a dee guic kɛ kui̱ la dini. Inɛ ɛ lɛl kɛ la mi ciɛ kumɛ. Therefore kɛ wä yɛ kumɛ. Ɛ jɛn guic kɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ other seven guy kɛ kuil ce̱tkɛ dee jiöni ti go̱r kɛ ɣöö ba wä la̱a̱p kɛ cak ti ti kɛ kɛn go̱r bi la̱a̱p kɛ thok la. Kɛ thok la ŋa̱a̱th kɛ jɛn gua̱a̱p ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ cuarɛ jɛ pär wec jɛ gat mi la cual kɛ Elizabeth Nyacuarɛw Dɛɛŋ kɛnɛ wut mi la cual kɛ Dak Run Diaal kä ciɛ Nyaja̱a̱ni. The engagement party kɛnɛ ruac nyiɛɛr nyɛr thiɛɛni nyɛr ciɛ wiɔw pɛrpɛr. Ci duath ben a tämɛ pany kä ɣöö bi engagement party ɔ wut mi la cual kɛ Dak Run Diaal kɛnɛ Elizabeth Nyacuarɛw Dɛɛŋ cɛ cop. Cäŋ kä 15 kä pay 11, 2025. Dhɔr mi la cual kɛ Mankato, Minnesota, USA. According to the two couple, Dak Run Diaal and Elizabeth Nyacuarɛw Dɛɛŋ. Nyɛr ciɛ wiɔw, nyɛr kuthööc rɛy pɛrpɛr. Wuni ciɛ Nyaja̱a̱ni pɛrpɛr. Ci gua̱a̱th ben a tämɛ kɛ Dak Run Diaal kɛnɛ Elizabeth Nyacuarɛw Dɛɛŋ. That ɛn ɣöö bi engagement party diɛn kɛnɛ ruac nyiet kɛ wuni ciɛ Nyaja̱a̱ni cɛ cop. Cäŋ ɛn diɛn ɔ on 15 kä pay 11, 2025. Dhɔr mi la cual kɛ Mankato, Minnesota, USA. Cuarɛ jɛ pär wec also ŋot ɛ bä ɛ nyɛ thiɛɛni ɛ nyɛ ciɛ wiɛw Elizabeth Nyancäl Gɔanär Babuɔth. Kɛnɛ wut ciɛ naari kä ciɛ waw ni Pärpätha Riaŋ Ruɛydu. Ci gua̱a̱th ben kä ɣöö bi nyɛr thiɛɛni nyɛr ciɛ wiɛw again. Bikɛ ruac kɛ wuni kä bikɛ kä ba di̱t kä bikɛ wä ruac kɛ cɔ nyiëër. Mi luni wuu kɛ cäŋ kä 23 kɛ pay 10 ɛ tɔ̱ kɔn thi̱nɛ. Ba ŋuɛ̈tni ciɛ waw diaal bikɛ wä rɛc kä bikɛ wä nyuur kɛ nyɛr thiɛɛni nyɛr kuthöö nyɛr ciɛ wiɛw again. Kɛ kui̱ gat kä mi la cual kɛ Elizabeth Nyancäl Gɔanär Babuɔth. Kä ciɛ kä amin kä thiäŋ ciɛ ta̱a̱. Kɛnɛ wut mi la cual kɛ Pärpätha Riaŋ Ruɛydu. Kä ciɛ waw. Mi luni ɣöö nɛy tɔ̱ bi engagement pa amin bi mi la cual kɛ ruac nyiɛɛr. A on 31 kɛ ŋuɛ̈tni kä pay 10. Mɔ jɛn i̱ wëë kä cäŋ a 1 kä pay a la cual kɛ pay ɛn 11 yɛn ku la Saturday. Bi di̱t kɛnɛ ŋuɛ̈tni cä nyiëër. Ŋuɛ̈tni ciɛ waw kɛnɛ cä kɛnɛ gua̱n thuunikiɛn. Kɛ la cual kɛ thiɛɛŋ. Bikɛ nyuur kä ba ɣɔk Elizabeth Nyancäl Gɔanär Babuɔth ba kä wä lath gua̱a̱th kɛl. Kä ni mi cɛ thuɔ̱k ɛ kuën ala ɣöö ci kuën cɛ gɔaa ci ɣɔk ro̱ŋ. Ci ciɛ naarä ni ciɛ waw. Cikɛ ɣɔk diaal yuɔr piny kɛ kui̱ Elizabeth Nyancäl Gɔanär Babuɔth. Wɛl kɛ wäär ɛmɔ. Banɛ cu tekɛ ŋa̱r mi di̱i̱t. Luni wec ci report ɛmɛ ben kɛ wut mi la cual kɛ Pärpätha Riaŋ. Kɛnɛ man dhɔaarɛ ni Elizabeth Nyancäl Gɔanär Babuɔth. Ɛn ɣöö kɛ cäŋ a 31 kɛ pay la cual kɛ pay ɛn 10 yɛn a te kɔn thi̱n ɛ ku la Friday.